Well, loke bo ta wak awe ta un culminacion di e siman cu nos a cuminsa cune djaluna. Djaluna, manera nos tur sa, tabata Dia Internacional di Human Resources Day. Y nos a cuminsa cu un bunita workshop djaluna, djamars y djaranson cu a trata temanan di training, beneficio cu companianan por ofrece, evaluacionnan. De studiantenan a wordo introduci na diferente training managers riba e isla y nan a haya hopi informacion. Y awe eigenlijk nos a culminele cu un career fair cu e studiantenan mes por bay sika cada organisacion, haya nan informacion cu nan mester pa asina nan por bay drenta e mercado laboral, sea nan ta graduando y nan ta buscando trabou of nan ta bay riba stage. Anto e ora ey esaki ta oportunidad cu nan ta topa hunto y cu nan por siña conoce di otro. E industria cu t'ey awe cu nos ta Embassy Suites, nos tin Divi Resort, nos tin La Cabana, nos tin Ritz Carlton, nos tin Giannis y nos tin Ibero Store cu ta bay habri pronto. Bo sa, semper nos ta disfruta di un bon relacion cu nos industria, dos partnersnan, y cu brasa habri nan esaki. Unico cos nos ta tin un challenge siman cu paso hopi di organisacionnan nan mes tin nan eventonan na nan premises nan, pero nan a logra bin awe y mi kier usa e plataforma aki tambe pa gradici nos otro sponsors nan cu tambe a contribui durante full siman, cu ta entre otro Renaissance, nos tabata tin Aruba Bank, nos tin Ernst Young cu tambe a colabora, nos tin Eagle Resort, nos tin Hilton Aruba, nos tin Amsterdam Manor. Tur a contribui di un of otro forma pa awe por ta exitoso. Nos tin awe, nos sigur sigur riba un 100 studiante a pasa na cada booth, pero den e programa di leadership nos tin en total 36 studiante cu ta eigenlijk cla pa subi e mercado laboral. Bo sa, dor di pasa rond y puntra con e ta bayendo, bo mes ta wak tur ta contento, nan ta haci pregunta, e industria tambe ta excited cu nan preguntanan tambe, pero mi ta wak cu e ta bira un mas un eye opener pa nan, pasa mas di e compania, so hopi bia nos ta siña di nan hopi superficial, pero ora bo tin nan aki nan cu bo, bo por haci tur pregunta cu tin y e ta un momento cu nan ta on the job recruitment tambe, no? Dus nan ta aplica di biaha.